Nüüd on aeg jätta toimetused selja taha. Kulbid, mutrid, pintslid, handlid, istuta need maha. Haara sõber endaga ja leia tuju hea. Sina küla elanike moodi tantsupidu pea. 4, 5, 6, 7, 8 ja 10. Sofi õpetas teeb tantsusamme üle eile. Hüppa ühel jalal või siis ennast keeruta. Niimoodi siin küla elanikud hullavad. Tere! Meie oleme jälle siin! Ja mina Pauliine! Ja mina Hubert olen ka siin! Ja meie oleme leiutajate küla kontoris. Vaadake, meil laud on lookas, eks ole. Meil on isegi kommi. Ja september liikumiskuu on läbi. Tere! See on tädi Hanna ju! Jaa, see on Hanna! Sa võid kommi võtta küll. Kuule, tule siis juba siia. Tule siia meie juurde. Ma tulin tegelikult kommi võtma. Tädi Hanna on hästi tore tädi. Tema on Hanna Kivi. Sellega seoses mul tuleb üks lugu meelde. Kui mina esimest korda teda kohtasin, siis mina kuulsin, et tegemist on kanahiiviga. Aga ma sain aru, et hoopis Hanna Kivi. Mul öeldi kana, hiivi. Pauliine, tegelikult olen Hanna. Ma tean. Ja tead, mis on kivi või? Kivi on see, mis on maas. Hall. Selline suur raske kamakas. See on kivi. Aga siis see ei ole ju sina. Sa ei ole suur raske kamakas maas. Ei ole. 2 jalga Ei maa. ole. Ja tegelikult on mul kuhugi väga kiire praegu. Sa oled Kus on kiire? Meil on proovid. Jõulumaa proovid. Tädi Hanna! Ja. On ju, mina käisin ka proovis. Käisid jaa. Mina käisin ka Ma ei tea, proovis. mis su emme sellel ajal tegi küll. Emme. Käis kohvikus. Käisin kohvikus mannaputru söömas. Emmel on peiks. Mis peiks? On küll kohvikus selline Klaus suurte vuntsidega ja siuke tugev. Ja emme ütles, et ta on ilus ja nägus ka. Hubert ütles seda meile etenduses, et emme sai tuttavaks ühe pardiga, kes siit oli üle lennanud ja kellel on suured musklid ja suured pikad vurrud. Hästi suured muskelid ja need vuntsid on sellised. Ja Hubert ütles veel, et kui ta saab suureks ükskord, siis tal on ka suured musklid ja suured pikad vurrud. Ma teen hästi palju kõhulihasardusi, siis ma olen sale. Jaa, aga meil on tõesti praegu jõulumaa proove nii palju ja nii kiire on, et ega mul ei ole väga palju aega siin lobiseda midagi. Mis te siin lobisete muidu? Räägi siis, mis sellel jõulumaal saama hakkab? Jah, mis saab jõulumaal? Mis sa siis kiirustad? Proovid, aga mis proovid toimuvad? Etenduste proovid. Meil on tulemas ju 3 uut talveetendust. Tutikad etendused. Tutikad etendused, 3 uut. Üks on siis, kus mängib ka sinu pojakene Hubert. Hubert mängib ja mina sellel aastal seal ei mängi. No sa saad kõrvalt seda vaadata, lõpuks ometi on sul see võimalus, et istud publikus ja vaatad, kui hästi sinu pojakene mängib. Ma tulen kohe selle vuntsimuskli pardiga. Mis ta nimi on muidu? Mai. Ronaldo. Kas ta on jalgpallur? Jah. Selge, aga Hubert mängib selles etenduses küll ja selles etenduses mängib veel ka Lotte ja onu Klaus. Onu Klaus. Ma ei ütle teile, mis ta teeb. No mis te seda vanakest sinna lastesekka siis nüüd siin? Oi, aga ta on nii tore. Talle meeldib ju raamatuid lugeda ja muide. Lapsed. Hubert, kas sulle meeldib raamatuid lugeda? Mulle meeldib kollane autopõrnikas. Ja ma võin teile öelda, et täiesti uus Lotte raamat on ka tulnud. See on selline paksude lehtedega ja väga väikestele lastele, et kes nüüd tahaks endale sellist toredat raamatut, see võib juba lausa raamatupoodi otsima minna. See on, kuidas Roosi avastab maailma, selline uus raamat on tulemas ja seda on meile Klaus kõigile ka ette lugenud ja ilmselt loeb sulle ka Hubert. Seda raamatut saab siis raamatupoodidest ja? Ja ma arvan küll, et seda saab raamatupoodidest. Nüüd juba praegult? Ma ei tea, kas täna, aga võib-olla juba homme. Igatahes tasub silmad ja kõrvad lahti hoida. See on küll põnev uudis. Mulle meeldib, et onu Klausil see raamat juba olemas on. Siis ma saan ka teada, mis Arrusi tegeb.
loomulikult see Klaus on ju meie küla elanik ja tema on igas raamatus ka sees ja sellepärast on tal see raamat ka olemas, sest et onu Janno annab esimese asjana kohe Klausile selle raamatu ja siis Klaus loeb seda tervele külale ette. Tatjana, mina nägesin ühte raamatut, kus emme oli ka sees. Ja selline raamat on ju küll ka olemas. Seal olin mina alles muna sees. Ja seal puna sees oli pime. Muna sees oli hästi pime ja vahepeal loksutas ka. Ja nagu kotis ja seda kõike Hubert muide räägib selles etenduses ka, selles talveetenduses. Räägin ja siis te saate teada, mis tunne on muna sees olla. No just, aga ega siis ainult meil see Huberti ja Klausi ja Lotte etendus ei ole. Meil on veel teisi etendusi ka. Sellel talvel on väga põnev perekond käib siin Leiutajate külas ringi. Mis perekond? Ei ole veel näinud. Papagoid! Ei ole. Papagoid! Ei ole papagoid. Mida? Ma annan teile vihje. Nad elavad tegelikult Lotte maja keldris. Moosipurgid! Suures külmas ruumis. Moosipurgid. Moosipurkide kõrval. Prusakad. Ei ole. Kas temad räägivad niimoodi hästi aeglaselt? Osad neist räägivad ja Hubert, need on ju lumememme. Ja, aga emme tead, mis on või? Mina käisin üks päev kelderis ja siis ma kuulsin seal ühte häält veel. See ei olnud ainult Kalev ja Lemme, seal oli hoopis teissugune hääl. Selline natukene nagu lapste hääl. Kas see oli selline nunnu hääl või? See oli natuke nunnu ja Ma tean, see on see oravake, kes neil eelmine talv ka niimoodi siin sees oli. Ei, neil on nüüd hoopiski väike lumememm, nende laps. Ja tal on nimi ka. Mis nende nimi Ta on? nimi on Mango. Aga teate, miks ta Mango on või? Ei tea. Sellepärast, et Mango on üks väga magus asi ja Lemme ja Kalev said niimoodi peaaegu et tuttavaks, et Lemme tahtis tangot tantsida ja Kalev kuulis, et mangot ja läks mangot otsima küla peale ja siis neil oli parajasti, tekkis tüli ka sellest ja pärast leppisid ära ja peale seda leppimist, juba mõne aja pärast tekkis see mango, see päris mango neile sinna nende külmikusse. Roosi oli tema veeretanud. Ma olen seda lugu kuulnud, see on ühes laulus ka. Jah, plaadi pealt saab kuulata seda lugu ka. Nii on. Kuidas on mango? Mis? Mina tean ühte laulu, kus on mambo. Mina seda ei tea, seda mambot, aga mangolaulu ma tean ja nüüd ongi perekond lumememmed käivad ringi Lemme, Kalev ja Mango ja loomulikult lähevad nad sellel talvel külla doktor Avele. Mul on üks küsimus. Kas see Mango, kuna ta on lapseke, ma ei ole teda veel näinud, aga kas temal on siis 2 pallikest alles? Või tal on juba 3? Tal on ikka 3. On 3. 3 palliga. Mina olen 2 palliga lumememme lapsi ka näinud. Ei, ta on 3-ga, aga ta on väike. Aga ta ei ole nii titt, et olla 2-ga. Ei, nii titta ei ole, ta oskab juba rääkida ja käia ja teha ise igasuguseid toredaid asju küla vahel. Ta on hästi tore, aga me isegi ei tea, kas ta on poiss või tüdruk. Tatjana, mina olen juba 6. Mina ei oska, ma arvan, et Mango on alles tegelikult 1-aastane, aga kui te arvate, et 1-aastane ei käi ja ei räägi, sest lapsed ju ei käi ega räägi 1-aastaselt, siis lumememmedel on see natuke teistmoodi. Näiteks Kalev ja Lemme on ju ka, Kalev on 3-aastane ja Lemme 2-aastane, aga nad on juba täiesti suured, on ju? 3, 2, 1, läks. See on nagu Hubert, oli alles eelmine aasta 3-aastane, nüüd on 6-aastane. No aga niimoodi võibki olla, kui sa oled part või lumememm. Hubert, sa võid hakata Mangoga sõbraks, te saate koos mängida. Ma võin olla küll, ma võin lasta tal oma kelguga kelgutada ka. Ma sain eelmine aasta jõuluvanna käest punase kelgu ja siis ma sain puugakommi ka. Jaa, aga Mangoga on selles suhtes veel ka hea, et ühel päeval sa võid mängida temaga nii, et on poiss ja teisel päeval niimoodi, et on tüdruk, sest et ta ei ole ära otsustanud, kumb ta olla tahab, poiss
või tüdruk ja kui Roosi ta veeretas, siis ta ka unustas ütelda, kas ta on poiss või tüdruk ja lumememmedel on nii, et nad võivad ise valida, kas nad on poisid või tüdrukud. Ehk siis Hubert, üks päev, kui sa temaga mängid, saad temaga mängida kas barbinukkudega või autodega. jah, Oleneb. põnev. ma lähen temaga kelgutama. ja see sobib nii poissile kui tüdrukule. ja see sobib mis need kõigile. lumememmed siis teevad? lumememmed, nendel on üks mure ka ja sellepärast nad lähevad doktor Ave juurde, aga ma ei saa kõike ära rääkida, sest muidu teil ei ole huvitav ju tulla. Nad lähevad doktor Ave juurde. Neil on üks väike mure. mis mure neil on? Neil on vist tervisemure. doktor Ave on meie küla arst. on peaarst. ja doktor Avel on peiks ka, nemad on abielus onu Mihkeliga. Mihkel. ja onu Mihkelile meeldivad korstnad. ja aga Hubert, siis tal ei ole peiks, siis tal on ikka mees. ta on abikaasa. ta on Ja- abikaas. jah, tal on abikaasa Mihkel, enne oli Peika, enne kui nad ei olnud ei ole enam abielus. Peika ja Bruta, emmel on Peika jah, see vuntsidega. ja see vuntsidega Ronaldo. ja Ronaldo jah. aga mis meil veel on siin huvitavat, sa ütlesid mulle 3 etendust. noh, ma olen nüüd juba 2 rääkinud, onju. Jah. Kolmas etendus on suure lava peal etendus. suure lube, ütle nüüd, et ma saan sinna. no põhimõtteliselt võite te kõik sinna tulla, sellepärast et leiutajate külla on tekkinud üks uus hoone ja see on leiutajate tuba. Ja see on selline tuba, kus kõik leiutajad võivad minna siis, kui nad tahavad vaikselt omaette leiutada, sest kodus on väga tore leiutada, on ju. Aga kodus võib juhtuda igasuguseid asju, et lapsed mängivad, ajavad teineteist taga, emmed teevad kooki, tädid teevad jooki, igasuguseid asju võib juhtuda kodus ja siis ei ole võib-olla aeg, ei saa leiutada ja siis ongi vaja sellist tuba, kuhu sa lähed, et vaikselt omaette leiutada. minu emme teeb jõulude ajal Pavlova kooki, sest Jaa. Austraalias tehakse Pavlova kooki. see on selline jõulukomme Austraalias, jah. emme saab sinna minna seda leiutama, sest onu Klausi juures on köök väga väike. väga väike. Vot siis sa saadki sinna minna. Ja leiutamistuppa. Selles etenduses satuvad sinna tuppa ühel ajal leiutama väga mitu leiutajat. Ja kui te arvate, et see on selline rahulik etendus, siis te eksite. Sest kui ühes väikeses leiutajate toas on mitu leiutajat ja kui te manate silmade ette meie leiutajad, Adalbert, Oskar, Väino, Giovanni, Helmi ja neid on veel palju. Ja kui nad hakkavad kõik omaette igal pool nurkades kopsima ja leiutama, siis see küll üks rahulik leiutajate tuba ei ole. see on üks hullumaja, ma ütlen, hullumaja, ma arvan. seal võib olla päris lärmakas ka. Ja seal on natukene lärmakas, aga üks põnev asi on veel. Selle leiutajate toaga saab ühendust planeet nimega Marss. mida? Ussa roksakas, meie käisime emmega ükskord kuu peal. Kuu on ikka palju lähemal. kui Marss. see on punast värvi. Aga rohkem ma rääkida ei saa, sest sealt Marsi pealt tulevad sellised uudised, et seda peab küll ise vaatama tulema. nii põnev, ma ei jaksa ära oodata. mina ka ei jaksa ära oodata, ma tahaksin ka näha juba. Kuulge, aga Pardid, mul on nüüd kusagile väga kiire. väga kiire või? Sul on mul kiire hakkas või? just väga põnev. mul hakkas ka põnev. Aga siis te peate ju tulema jõulumaale ja seda kõike vaatama ja nägema, te olete ju nagunii siin. jaa, detsembris saab siis etendusi näha, jah? Detsembris saab etendusi näha. Minu arvates kohe peaaegu, et terve detsembrikuu, kui mitte esimest 10 päeva arvestada. algab vist 14-ndaga või perepäevad. ja jaanuaris saab ka vaadata, on ju. ja tegelikult vist saavad tulla ka kooligrupid vaatama. Jah, natukene 12. enne seda, 12 ja 13 on ju, siis saavad tulla kooligrupid ja lasteaiagrupid. kas neile veel kohti on muidu? Ma usun, et ikkagi veel on, aga tasub ikkagi kiiresti see otsus ära teha, sest et tegelikult ka ei pruugi ju mahtuda etendustele, kui teid on väga palju. aga kogu selle informatsiooni tegelikult leiab ju Luttemaa kodulehe pealt. Ja leiab küll. emme, kas sina tead, mis see koduleht on? jaa, mulle Giovanni ükskord näitas. mis see on siis? see on selline leht,
kus on kirjas Lottemaa ja siis seal on isegi meist pilt Hubert. Ja Meie pandud pärast lähme Pauliine vaatame. ja Hubert. meie emmega pärast lähme vaatame seda lehte. mul on Tutvustab meie üks küla. informatsioon veel. No. enne seda, kui ma lähen kuhugi, kus mul on väga kiire. Olgu. Sellel aastal on jõulumaa tegelikult ka jaanuaris. Ja 3.–5. jaanuarini on ka, et kui te ei jõua detsembris, kui on nii palju teha detsembris, kiired jõulud. nii kiire, siis jaanuaris on kindlasti aega, nii et 3.–5. jaanuarini on samuti jõulumaa. Selge. Aga tädi Anna, enne kui sa ära kiirustad ja meie kiirustame seda leiutamise tuba vaatama, sest ma ei ole seda tuba veel näinud, siis äkki me ütleme oma sõberitele tšauka ka. Tšauka või? Ütleme, kuidas me seda ütleme kõik koos või? Ütleme, tšau kallid sõbrad, kohtume jõulumaa. Olgu. 3, 4. Tšau kallid sõbrad, kohtume jõulumaa.